Karbi along ri Langsomepi Baptist Church along tame Mesen pen Hempu Jisu Krista mahang ketek arni mate Christmas alira champen kata London. Lakhain koira phon nilip MSC constituency ke parlo Langsomepi Baptist Church along pentame Christmas mate arni kethe arni kata London. Pirthea dangalong pachitondon si Christmas mate arni kethe arni Langsomepi Baptist Church along tame Mesen pen talondon Pastor Borsing Ingtipen ajok mei chepahempu ponlo lapen inus Ingtipen Youth Department atumpen si arna maphan kero alun japonlo. Adun thu Sunday school au somar la pena kapre gatum Christmas alun kekan paklang ponlo athepi pima alang lisi ame thang amonit atuma pap hei hui pen pajokji labangso athepi enponsi thanbang bina teron pi BTH pen ajoksi Christmas alam jumesen pen achitong dun arara phan than pondo. Lason si alira champen Langsomepi Baptist Church along sitame Mesen pen Hempu Jisu Krista mahang kethekarni Mesen pen katalondun po aberta Karbi siloni jan pen Gobin tiso nilitumalong berta nangpale. Arni nasi Christmas lagi ini tu makan kepejo abang Yesus Kristo mahang kethek arni katalon alam makan kero karcho katalon abang sorni nasi tu veme na por ini tu Zacharias Elizabeth Mary lapen Joseph alam itu bang pli alam ini tu cethan pon lo nasi pini tu ve por pini momen ini tu mama itu ni por ni itu marjulong lo Joseph lapen Mary alang itum stame isi alang itum text alang itum napuson si text kicipido napuson a text kicipidam dia pansi Mary lapen Joseph sitame Nazareth arong kedam dia pansi pini cisik tang lode lasi kacisik unahot lapen kedam unahot Mary alang dike areng ang sederlo de Mary areng ang sederlo Mary, Joseph, alam ni Mary, anak iso kan, alam ni animals isi John tu pen apostle alam ni kan
pulo la phang tu po gadha de gadha gadha bulote abang so pike England pe de England pe abang so gadha ke bonta Joseph alang ipiso are ngase sedera phan abang so gadha long pangni si Joseph alang li ari opon dong si labang so alang ipiso kan cepondo labang so text ka cepi Cethan pun jomnya pasti ini nih hang no.